Anton Çehov, Kunduracı ile Şeytan. Noel'den önceki gece. Kunduracının karısı Maria, sıcacık fırının üstüne yatmış horul horul uyumakta. Lambanın gazı bitmek üzere ama Fyodor Nilov Usta hala harıl harıl çalışmakta. Ona kalsa işi çoktan bırakıp sokağa çıkardı. Gel gelelim bir çift çizme ısmarlayan Kolokolnaya sokağındaki müşteri bir gün önce uğrayarak bir güzel haşlamış. Noel sabahı çizmeyi bitirip vermesini söylemişti. Fyodor çalışmasına ara vermeksizin şeytan azabı diye homurdandı. Başkaları çoktan yatıp uyusunlar ya da eğlensinler, sen ise otur durmadan çalış. Kain gibi bilmem kime çizmedik. Başına vuran uykusuzluktan korktuğu için bir yandan da masanın altına gizlediği şişeden azıcık azıcık vodka içiyor. Her yudum alışta başını sallayarak lütfen söyler misiniz ne hakla müşteriler gönüllerince eğleniyorlar da ben çizme dikmek zorunda kalıyorum? Yoksul olduğum için mi? Diyordu. Bütün müşterilere ateş püskürüyordu. Özellikle de Kolokol sokağında oturana. Mahkeme duvarı gibi asık suratlı, saçları salkım saçak, sarı benizli, kısık sesli, iri mavi gözlüklü bir adamdı bu. Alman filandı herhalde. Öyle çetrefilli bir soyadı vardı ki söylerken insanın dili dolaşırdı. Ayrıca ne iş yaptığı da belli değildi. 2 hafta önce Fyodor ayakkabılarının ölçüsünü almak amacıyla adamın evine dönüyordu. Fyodor daha selam vermeye fırsat kalmadan havandaki nesne güm diye patladı. Kırmızı parlak bir ışık saçarak alev alev yandıktan sonra havaya kükürt, yanmış tüy kokusu yayıldı. Ortalığı pembe bir duman kapladı. Zavallı Fyodor üst üste 5 kez hapşırdı. Evine dönerken de yüreğinde tanrı korkusu olanlar bu gibi şeylerle uğraşamazlar diye söylendi durdu. Vodka bitince Fyodor şişeyi bir yana koydu. Ağır başını yumruğuna dayayarak koyu düşüncelere daldı. Züğürtlüğü, umutsuz yaşamı, kentin zengin insanları, onların büyük evleri, arabaları, cüzdanlarındaki deste deste banknotlar geldi gözlerinin önüne. Ulu Tanrı kahretsin hepsini. Konaklarının yerle bir olduğunu, atlarının geberdiğini, kürklerinin, samur şapkalarının lime lime döküldüğünü göremeyecek miydi? O pis para babaları bir lokma yiyeceğe takla atan birer dilenciye dönseler, kendisi de birdenbire zenginleşerek Noel sabahı zavallı kunduracı ustalarının önünde böbürlense, çalım satsa ne güzel olurdu. Bu düşünceler içinde birden aklına çizmeler geldi. Gözlerini açtı. Evet, ne güzel olurdu dedi. Çizmeler hazır. Ben ne oturuyorum? Hemen gidip çizmeyi sahibine götüreyim. Bitirdiği işi kırmızı bir bohçaya sardı, sıkıca giyindi, sokağa çıktı. İnsanın yüzüne iğne gibi batan, incecikten sert bir kar yağıyordu. Hava soğuk, yerler vıcık vıcık, ortalık karanlıktı. Fenerler ölgün ölgün yanıyordu. Her yeri pis bir gaz kokusu doldurduğu için Fyodor'un boğazı gıcıklandı. Öksürmeye başladı. Yaya kaldırımlarında adım başı zengin bir adam, her birinin elinde iri bir domuz budu ile 6 litrelik vodka şişesi. Kostaklanarak yürüyorlardı. Arabalardan, kızaklardan Fyodor'a laf atan bir sürü zengin hanım, dilenci, dilenci diye alay ediyor. Dillerini çıkarıyorlardı. Arkadan yürüyen 2 üniversite öğrencisi ile subaylar, tüccarlar, generaller de öyle. Serhoş, dilenci, kunduracı, pabucu yarım, yarım ökçe, dilenci. Bütün bu sözler ona çok dokunmakla birlikte acısını içine atıyor, sağa sola tükürmekle yetiniyordu. Neden sonra karşısına Varşovalı kunduracı ustası Kuzma Lebed çıkıp da biliyor musun ben zengin bir hanımla evlendim. Buyruğumun altında şimdi birkaç kalfa çalışıyor. Sen yeri aç yarı tok gez bakalım dilenci dediği zaman daha fazla dayanamayıp adamı kovalamaya başladı. Onu Kolokov sokağına varana dek kovaladı. Kolokol sokağında oturan müşterisinin dairesi apartmanın son katındaydı. Uzun karanlık bir avludan geçtikten sonra ayaklar altında sallanan yüksek, kaygan bir merdivenden tırmanması gerekiyordu.
Fyodor adamın evine girdiğinde bir iki hafta önceki gibi gene yere oturmuş, havanda bir şeyler dövmekteydi. Fyodor suratı bir karışık asık. Beyefendi, çizmelerinizi getirdim dedi. Adam ayağa kalktı, denemek için çizmelerini giymek istedi. Fyodor ona yardım etmek amacıyla adamın önünde diz çöktü. Eski çizmelerini çekmeye başladı. Ancak aynı anda korkuyla havaya sıçradı. Kapıya doğru geri geri sendeledi. Müşterisinin ayak yerine tıpkı atlarınki gibi toynakları vardı. Demek bu iş böyle, vay anasını diye söylendi. O anda tek yapacağı iş istavroz çıkarmak, sonra tabana kuvvet merdiven aşağı koşmaktı. Ancak böyle bir fırsatı ilk kez, belki de son kez yakalamışken bundan yararlanmaması aptallık olacağını düşündü. Kendisini yenmeye, orada kalıp mutluluğunu bulmaya karar verdi. İstavroz çıkarmamak için ellerini arkasına bağlayarak saygıyla öksürdü. Başkaları şeytanın en iğrenç, en berbat yaratık olduğunu söylerlerse de bana sorarsanız en kültürlü varlıklardır dedi. Beni bağışlayın ama şeytanın toynakları ile arkasında kuyruğu bulunmakla birlikte kafasında üniversite öğrencisinden çok akıl vardır. Müşterinin koltukları kabardı. İşte bu sözlerden çok hoşlandım. Teşekkür ederim kunduracı. Dile benden ne dilersen. Fırsat kaçar mı? Kunduracı ustası hemen kara yazgısından yakınmaya başladı. En başta da çocukluğundan beri zenginleri kıskandığını söyledi. Bütün insanların büyük evlerde oturmaları, şık arabalarda gezmeleri gücüne gidiyordu. Niçin kendisi hep meteliğe kurşun atıyordu? Kendi evinde oturan, karısı kürk şapka giyen Varşovalı kunduracı Kuzma Lebed'den nesi eksikti? Bütün zenginler gibi onun da burnu, elleri, ayakları, başı, sırtı olduğu halde başkaları gezip tozarken neden o hep çalışmak zorunda kalıyordu? Neden Maria ile evliydi de mis gibi esans kokan bir hanımın kocası değildi? Niçin zengin evlerinde güzel güzel bayanlar ona aldırış etmiyorlar? Tam tersine onu görünce gülüşerek bak şu kunduracıya amma da kırmızı burnu var diye fısıldaşıyorlardı. Gerçi Maria gibi çalışkan, iyi yürekli kadın az bulunurdu. Gel gelelim cahilin tekiydi. Yanında siyasetten ya da derin bir konudan konuşurlarken söze karışır, saçma sapan şeyler söylerdi. Hele öfkelendiğinde eli ağırdı. Çok kötü pataklardı adamı. Onu düşüncelerinden şeytan uyandırdı. Evet, ne istiyorsun benden? Her dileğin yerine getirilecektir. Bak şeytan Adamoviç, beyefendiciğim, sizden tek isteğim beni varlıklı bir adam yapmanızdır. Ondan kolay ne var? Yapmasını yaparım da karşılığında bana ruhunu vermen gerekecek. Al şu kağıdı, bana ruhunu teslim edeceğini bildiriyor. Horozlar ötmeden önce imzala getir. Fyodor nazik bir sesle, ama beyefendiciğim dedi, bana çizme ısmarladığınızda ben parasını peşin ödemenizi istedim mi? Siz de önce sözünüzü yerine getirin, sonra karşılığını isteyin. Doğru söze ne denir? Müşteri ister istemez, peki dedi. Havandan gene parlak bir alev fışkırdı. Pembe koyu bir duman yükseldi, ortalığı yanmış tüy ve kükürt kokusu kapladı. Duman dağıldığında Fyodor gördü ki o artık eski kunduracı ustası Fyodor değildi. Yelekli, önü zincirli, gıcır gıcır pantolonlu bir beyefendiydi. Büyük bir masada yumuşacık koltukta oturuyor, iki uşak önünde yerlere değin eğilerek hizmet ediyorlardı. Beyefendi hazretleri buyurunuz, afiyet olsun. İşte zenginlik diye ben buna derim. Uşaklar iri bir parça koyun kızartması, bir kase dolusu hıyar turşusu, ardından tavada cızırdayan bütün bir kaz, sonra acılı bir domuz haşlaması getirdiler. Aman bu ne soyluluk, ne incelik. Bizim Fyodor hepsini gövdeye indiriyordu. Önce en nefisinden koca bir bardak vodka yuvarlayarak. Domuz haşlamasının ardından kaz yağıyla pişirilmiş lapa geldi. Ardından domuz yağlı omlet ile ciğer kızartması. Fyodor hepsini yiyip bitirdi. Bundan büyük bir keyif duydu. Daha var mı? Olmaz olur mu? Soğanlı börek ile içine kıvas katılmış pancar buğulaması geldi arkasından. Bunları yerken bir yandan da beyefendiler nasıl olup da çatlamıyorlar diye düşünüyordu. Yemeklerin sonunda uşaklar bir çömlek dolusu bal getirdiler.
Yemeğin bitiminde mavi gözlüklü şeytan çıktı ortaya, yerlere dek eğilerek sordu. Fyodor Panteleyeviç, yemekten memnun musunuz? Fyodor'un karnı davul gibi şiştiğinden konuşamıyordu. Karnı doymaktan da öte tıka basa dolmuştu. Oyalanmak için sol bacağını saran çizmeye bakmaya başladı. Böyle bir çizme için ben azından 7,5 ruble alırdım. Kim dikti bunu diye sordu uşaklardan birine. Kuzma Lebetkin dikti efendim. Çağırın şu madrabazı. Az sonra Varşovalı Kuzma Lebetkin dikildi karşısına. Kapının girişinde saygıyla durarak. Beyefendiciğim beni istetmişsiniz dedi. Fyodor ayaklarını yere vurdu. Kes sesini. Her şeyden önce nasıl bir adam olduğunu bil. Sen bir kunduracı parçasından başka bir şey değilsin. Bunu hiç unutma. Vay seni namussuz seni. Daha çizme dikmesini öğrenememişsin. Suratına bir vursam görürsün. Ne diye geldin buraya? Paramı alacaktım da. Ne parası? Yıkıl karşımdan. Geleceksen cumartesiye gel. Hey, oradaki patlat şunun ensesine. İşte o anda müşterilerin kendisine karşı nasıl davrandıkları geldi aklına. Birden yüreği burkuldu. Olanları unutmak için kalın cüzdanını çıkardı. Paralarını saymaya koyuldu. Parası çoktu. Gel gelelim Fyodor daha çoğunu istiyordu. Mavi çerçeveli iblis daha şişkin bir cüzdan getirdi. Fyodor bunları saydı, daha çok istedi. Paralarını saydıkça keyfi kaçtı. Akşamüstü şeytan, uzun boylu, iri memeli bir kadın getirdi. Onun yeni karısı olduğunu söyledi. Gece yarısına dek Fyodor karısıyla öpüştü. Şekerleme yedi. Bütün gece yumuşacık kuş tüyü yatakta döndü durdu. Bir türlü gözüne uyku girmedi. İçinde büyük bir korku vardı. Paramızı hırsızlar çalacak karıcığım. Mumu alsan da sandığa baksan dedi durdu. Bütün gece uyumadı. Kendisi de 2'de bir kalktı. Sandığın yerinde olup olmadığına baktı. Sabaha doğru kalkıp kilisedeki ayine katılması gerekiyordu. Kilisede bütün insanlar birdi. Zengini de, yoksulu da. Yoksulluk sırasında Tanrım ben günahkar kulunu bağışla diye Fyodor'un altına elmasa gömecek değillerdi. Tıpkı yoksulları yaptıkları gibi kara toprağın altına koyacaklardı. Cehennemde yanacaksa gene kunduracıların yandığı yerde yanacaktı. Bütün bunlar Fyodor'un bayağı gücüne gitti. Üstelik yediği bunca yemekten sonra üstüne bir ağırlık çökmüştü. Ayrıca dua yerine aklına para dolu sandıkla, hırsızlarla, satılmış ruhuyla ilgili binbir türlü düşünce geliyordu. Cinleri tepesinde kiliseden çıktı. Kafasındaki kötü düşünceleri kovmak için her zaman yaptığı gibi bir türkü tutturdu. Ancak türküye yeni başlamıştı ki yerden biter gibi bir polis dikildi karşısına, eliyle selam vererek. Beyefendi, sizin gibi beylerin sokakta türkü söylemesi yasak dedi. Fyodor sırtını bir evin duvarına verdi, nasıl oyalanacağını düşünmeye başladı. Tam o sırada apartmanın kapıcısı çıktı. Beyim duvara yaslanmayın diye bağırdı. Kürkünüzü kirleteceksiniz. Fyodor dükkana girip kendine en iyi armonikayı satın aldı. Niyeti doya doya çalmaktı. Bu sefer de gelip geçenler parmaklarını ona uzatarak kahkahayla gülmeye başladılar. Arabacılar bir de beyefendi olacak tıpkı kunduracılar gibi diye laf attılar. Polis de size hiç yakışıyor mu dedi. Meyhaneye gidin siz en iyisi. Dilenciler çevresini kuşattı. Beyim bir sadaka, İsa adına bir sadaka diyorlardı. Eskiden yalnızca sade bir kunduracıyken ona kimse aldırış etmezdi. Oysa şimdi dilenciden geçilmiyordu. Evde onu yeni karısı karşıladı. Yeşil bir hırka, kırmızı bir etek giymiş gerçek bir hanımefendiydi bu. Fyodor onu şöyle biraz okşamak, sırtına esaslı bir yumruk indirmek üzere kucaklamıştı ki kadın öfkeyle söylenmeye başladı. Köylü bozuntusu, cahil herif ne olacak? Daha bayanlara nasıl davranılacağını bilmiyor. Beni seviyorsan elimi öp, dövmene kesinlikle izin vermem. Bu yaşam da çekilir mi? Ben böylesine dayanamam. Ne türkü seyretiyorlar, ne armonika çaldırıyorlar, ne karıları okşatıyorlar. Tüh sana diye söylendi Fyodor. Tam güzel karısıyla çay içmeye oturmuşlardı ki mavi gözlüklü şeytan dikildi karşısına. Fyodor Panteleyeviç dedi. Ben üzerime düşenleri eksiksiz yaptım. Şimdi sıra sizde.
Kağıdı imzalayın, peşime düşün. Zengin yaşamanın ne anlama geldiğini anlamışsınızdır. Bunun karşılığını ödeyeceksiniz. Böyle diyerek Fyodor'u cehennemin en kaynar yerine attı. Dört bir yandan cinler, şeytanlar üşüştü. Budala, aptal, eşek diye hep bir ağızdan haykırmaya başladılar. Cehennem öylesine gaz kokuyordu ki boğulmak içten bile değildi. Derken her şey ansızın yok oldu. Fyodor gözlerini açtı, eski masasını, diktiği çizmeleri, teneke el lambasını gördü. Lambanın camı isten kapkara olmuştu. Fitilin minik alevinden pis kokulu dumanlar çıkıyordu. Masanın yanında mavi çerçeveli gözlüklü müşteri duruyor, öfkeyle bağırıyordu. Budala, aptal, eşek, senin gibi madrabazlara gösteririm ben. 2 hafta önce aldığın siparişi daha getirmemişsin. Günde 5 kez kapını aşındırmak için vaktin mi var sanıyorsun, alçak herif, hayvan. Fyodor başı silkelemekle yetindi. Hemen işe koyuldu. Öfkesi geçmeyen müşteri daha uzun süre sövdü saydı. Sonunda öfkesi yatışınca Fyodor utana sıkıla sordu. Beyefendiciğim, siz ne iş yaparsınız? Ben maytap yaparım. Havai fişek ürettirim. Bu işlerin ustasıyım. O sırada sabah ayini için çanlar çalmaya başladı. Fyodor işini bitirdi, çizmeleri teslim etti, parasını aldı, kiliseye yollandı. Sokaklarda arabalar, ayı kürkü serili kızaklar bir o yana bir bu yana koşturuyordu. Yaya kaldırımlarından da birbirine karışmış bir halde basit halkla birlikte tüccarlar, hanımefendiler, subaylar geçiyordu. Ama artık Fyodor'un kara yazgısından dolayı sızlanması son bulmuştu. Şimdi hem zenginlik hem yoksulluk aynı derecede kötü gözüküyordu gözüne. Kimisi arabalara kurulmuş gidiyor, kimi avazı çıktığınca türkü söylüyor ya da armonika çalıyordu. Ölümden sonra herkesi bekleyen yer aynı gömütlüktü. Şeytana değil ruhunun tümünü, yarısını bile vermeye değecek bir şey yoktu yeryüzünde.